olen õppinud seda, et kus on probleem, on tegelikult ka lahendus. Et nagu ma ütlesin, et pikk maa on minna veel, aga ja meil on olnud nagu hetki, kus meil noh, ei ole õrna aimugi, kus me edasi lähme. Ja olles seda hetke nagu seedinud natuke, siis on nagu jällegi selline särav välgatus, kus me teame täpselt, kuhu me lähme. Et see on nagu hästi lahe, see on nagu hästi keeruline suur projekt olnud, aga lõpuks on igale probleemile lahendus ja koostöös tuleb see eelkõige. Et see on äge.